Antti est assis dans un fauteuil, le regard rivé sur un homme à l'autre bout de la pièce. Sans cesser de le fixer, il se penche pour attraper sa bouteille de vodka par terre et en boit une grande lampée. Dehors, il fait noir. Des rafales de vent grondent sur le toit et font grincer les poutres du chalet. La pièce est pleine de monde. Antti revisse le bouchon et repose la bouteille sur le plancher. Des rires, des cris. Quelqu'un sort, des gens s'engouffrent à l'intérieur. Une bouffée d'air froid lui balaie le visage. Des odeurs de cigarettes. L'homme, très grand, se tient près de la cheminée aux côtés d'une femme. Antti ne le lâche pas une seconde des yeux. Il a un gros ventre qui déborde de sa ceinture comme de la pâte molle. Des éclats de rire, la bedaine ballotte. Le regard d'Antti ne parvient plus à la suivre. Les voix se mêlent en un brouhaha confus. Tous les mouvements semblent ralentis. De grandes ombres sur les murs. L'homme pose la main sur les hanches de la femme, la laisse descendre sur ses fesses, glisse les doigts sous sa jupe, lui propose le fond d'une bouteille de vodka. Elle glousse, repousse sa main, boit. L'homme la pelote de nouveau, l'attire contre lui, chuchote quelque chose, lui malaxe les fesses. Sa cigarette tressaute au coin de sa bouche. La femme rit, essaie de se dégager, mais il résiste, la serre contre lui. Elle glousse de nouveau, vacille sur ses chevilles, frappant le plancher de ses talons aiguilles. Puis elle pousse ses hanches en avant, jusqu'à ce que leur ventre se touche. Ses mollets variqueux se contractent, et elle laisse l'homme lui embrasser le cou, les épaules, la nuque. Elle penche la tête en arrière et ferme les yeux. Il lui lèche avidement le cou, continue vers le sillon ridé de ses seins, largement dévoilé par son décolleté. Antti vide la bouteille, revisse le bouchon et se lève. Il se fraye en titubant un passage à travers la foule. Des hommes, des femmes, des têtes connues ou inconnues, peu importe. Quelqu'un crie. Le son lui vrille les tympans. Il a le visage engourdi, son champ de vision ondule. Il sent plus nettement toutes les odeurs, l'ozone. Il va aux toilettes, pose le front contre les lambris du mur et pisse dans la cuvette. Quelqu'un secoue la poignée de la porte. Antti contemple un moment son reflet dans le miroir, puis replonge dans la cohue. Il prend appui sur le chambranle de la porte, se dirige d'un pas traînant vers la cuisine. L'évier croule sous les bouteilles vides. Il boit directement au robinet. Un couteau à pain traîne sur une desserte. Il s'en empare et retourne dans le séjour. Son regard lui emboîte le pas avec un temps de retard. Les ombres ont grandi et se sont déplacées vers le plafond. Elles sont partout, mouvantes. Près de la cheminée, l'homme et la femme continuent de se l'échouiller. Leurs hanches fricotent, leurs mains se promènent sur la braguette, sous la jupe qui remonte, dévoilant la blancheur des cuisses. Antti s'appuie au mur, trébuche sur un tabouret mais garde l'équilibre. La haute silhouette de l'homme lui tourne le dos. Ses doigts se serrent sur le manche du couteau. La femme ouvre les yeux et le voit approcher. Leurs regards se rivent l'un à l'autre. Il tombe une pluie fine. Antti court dans l'obscurité. La forêt sans l'humus et les feuilles en décomposition. Le vent gémit dans la cime des sapins. Halètement. Tout est en mouvement. Les arbres, les buissons, l'air. Des branches cassent, les jambes d'Antti se dérobent. Il tombe le nez dans la mousse. Il se cogne le bras, se relève, continue. Douleur. Les aiguilles de sapin lui griffent le visage. L'eau ruisselle de ses cheveux sur son visage, son cou, sa nuque. Les troncs noirs des arbres défilent, il a les mains et les vêtements poissés de sang. Il sait qu'un peu plus bas, sur le côté, il y a la mer. Il ne la voit pas, mais il l'entend, sent son odeur. Quelque part derrière lui, des cris résonnent. La dernière lueur du jour s'éteint. Il est seul. Il court, court, court.